tardi, bon tardi, oyentenan tur i tur ku ta sigui nos via tur e medionan ku Bos di Boneiru tin na su disposishon. Danki di ta sigui nos, danki di ta ku nos unda ku bo ke ta awe djaluna atardi. O programa Kustumbrá Nos Bèrdat kaminda semper nos, ami, ta purba pone e bèrdat di nos komunidat, e komunidat di Boneiru, manera ami ta mir'é, di un manera simpel pero kla riba mesa, di forma ku asta un mucha di ocho aña por komprondé sin tin ku puntra su mayor, Mama, ta kiko meneer ei a bisa? Simpel simpel, bon kla pa tur hende por komprondé manera ami ta wak. Danki di ta sigui nos awe tambe. Un programa variá, un programa kaminda nos tin, nos ta bai tin algun pensamentu i e tema prinsipal, bo por bisa e programa, e kontenido prinsipalmente lo konsentrá riba e último simannan i naturalmente e simannan ku mi no tabata presente, e djalunanan ku mi no tabata presente i mi ta splika esei tambe. Danki di ta sigui nos unda ku bo ke ta, sea bo ta den fila manera mi tabata awor ei òf bo ta sintá na playa, ta wak solo baha of bo ta na kas. I si bo ta na kas den kua kamber ku bo ke ta of kisas asta den baño pero ku bo radio huntu ku bo pa bo sigui nos. Danki di ta sigui nos. Nos tabatin ami persona tabatin algun siman, algun programa, algun djaluna ku mi no tabata presente, anto esei naturalmente tin su motibu. E for di diesinku di sèptèmber te ku bintisinku di sèptèmber mi tabata na Hulanda pa reunionnan sektoral entre sindikatonan i RCN komo dunadó di trabou. Sindikatonan ku tin miembronan naturalmente ku ta traha na entre otro na RCN tabata tin reunionnan sektoral ku RCN komo dunadó di trabou. Durante e siman aki nos tabatin un programa bastante yen i nos a usa e tempu tambe pa asistí na un training ku sindikato ACOM a ofresé na nos. Durante di e sectoroverleg, esta e reunionnan sectoral, nos a atendé durante dos dia un agenda di 12 punto ku ta konserní diferente di e departamentonan na Karibe Hulandes, departamentonan na Boneiru, Sint Eustatius i Saba. Nos a wak dilanti tambe riba desaroyonan den direkshon di penshon i nos a wak dilanti tambe riba desaroyonan ku nos lo trata den desèmber ku ta e parti di nan mi yam'é na un forma konosí ku nos lo trata ku ta e cao di e empleadonan na RCN. Ora mi bisa RCN anto mi papia di cao e ta bon pa sa ku. E reunionnan ku trata entre otro cao lo no ta solamente pa empleadonan di RCN, pero e lo tin su embergadura tambe pa empleadonan entre otro di entidatnan públiko, esta Boneiru, Saba i Sint Eustatius, i e tin embergadura tambe pa empleadonan den enseñansa i empleadonan sigur den salubridat tambe. Eseinan a tuma lugá den e siman den e dianan di diesinku te ku bintisinku di sèptèmber. Di einan nos a bini Boneiru i dia bintiocho di sèptèmber te ku dia dos di òktober nos a bai Sint Maarten. Nos tabata na Sint Maarten riba un invitashon pa duna un invitashon ku mi persona a risibí pa duna mi parti na un konsultashon interinsular ku tabata organisá na Sint Maarten. E tabata ku partisipantenan di tur e seis islanan di eks Antia Hulandes i ami a haña invitashon pa bai papia tokante formanan di koperashon ku ta eksistí entre e islanan, e seis islanan i Hulanda, riba tereno di arte, kultura i idioma. Despues djei, despues di Sint Maarten, mi a move pa Kòrsou dianan dos, tres i kuater di òktober en konekshon ku rehabilitashon di Tula. E rehabilitashon di Tula riba su mes sumamente interesante, e forma ku a pone sigur e ehekushon den esena tabata hopi dramátiko, hopi fuerte, pero mi no ta bai para muchu ketu na esei. E meta tabata pa rehabilitá Tula. Esei ta nifiká kambi'é di ta un kriminal, kambi'é di ta den nos bukinan di historia komo un kriminal pintá, retratá i pa e bira e loke ku realmente e tabata, ku ta un luchadó pa libertat. E rehabilitashon ei tabata planiá pa dia tres, ku ta tres di òktober, ku ta e fecha riba kua hopi aña pasá a ehekut'é. Pero e rehabilitashon mes den su totalidat no por a tuma lugá dia tres, pero el a tuma lugá dia kuater di òktober. Esei ta nifiká ku nos tin un Tula rehabilitá aktualmente. Un palabra di danki di mi parti pa tur esunnan ku a hinka nan skouder atraves di añanan bou di esaki pa por a yega dje leu ei. En konekshon ku e siman ei ku a duna hopi di pensa, e simannan tur yegando te awe kaminda nos ta mira ku islanan di ex Antia. Polítikonan, nos polítikonan mester a pa un òf otro motibu bálido pa nan mester a tumba Antia, mester a kibra Antia. Anto nos ta mira ku segun añanan ta bai nos hendenan ta buskando òf kisas ta nesesidat ta trese esei, nos hendenan ta buskando formanan di koperashon un ku otro, pues entre e islanan. Anto e ta pone bo pensa ku di bèrdat tin bia hende mester pa un motibu òf otro kita for di otro, bai fo'i otro, separá for di otro, anto pa bai sinti i mira i fiha otro su balor. Anto mi ta kere ku kisas ta esei ta tumando lugá, pasobra na un dado momento den tempu nos ta kòrda ekspreshonnan manera no ta trata nos ku rèspèt, e isla mas grandi ta mira nos manera inferior i no ta trata nos ku rèspèt, asina lidernan polítikonan di e islanan mas chikitu, sigur Boneiru tambe, nos no ta surdu, anto nos no ta lubidá masha liye tampoko. Lidernan na Boneiru tambe tabatin e ekspreshon ei pa prinsipalmente Willemstad, pa prinsipalmente Kòrsou, ku no tin trato ku rèspèt for di Willemstad, entre otro pa Boneiru. I bo ta tende polítikonan tambe di Kòrsou ta ekspresá ku nan a haña nan mes ku e karga, nan a haña nan mes ku nan mester ta buriku di karga pa tur e otro islanan, anto nunka nan no por hasi algu bon, pasobra semper ta keda bini krítika di parti di e islanan mas chikitu. Nos ta pensa un bes bek den e tempu djawor, anto kon bo ta mira ku den e konstelashon nobo, esta e konstelashon di Karibe Hulandes, e konstelashon di Bes, kaminda Boneiru, Sint Eustatius i Saba ta huntu, e ekspreshon ku bo tabata tende lidernan polítikonan di Boneiru duna na nan pueblo, e ekspreshonnan di nos no ta haña un trato ku rèspèt, e ekspreshonnan ei awor bo ta tende di parti por ehèmpel Sint Eustatius pa ku Boneiru den e konstelashon nobo di bes. Kermen bo ta keda hañ'é n'e momentu aki Boneiru ta e isla mas grandi i Kralendijk tin e ròl awendia ku Willemstad tabatin ántes den konstelashon antiyano hulandes. E ròl ku Willemstad tabatin awor aki den konstelashon di bes ta Boneiru tinié. Pues e polítikonan ku tabata trese dilanti ku ta trata nan sin rèspèt, Por ta e politiconan awor cu ta na mando na Boneiru por pensa un tiki kico nan lo por haci di forma cu e Dos otro islanan mas chikitu, mi ta papiando di Sint Eustatius i Saba, di forma ku nan e ora ei awor aki no tin ku bisa ku Boneiru ta trata nan manera ta isla sin rèspèt, manera ta mucha chikitunan ta komo si fuera nan ya nan no ta konta etcetera. Ku e eksperensia di loke bo a biba bo mester por trata pa e otro no tin ku sinti loke ku abo a sinti tur e tempu. Pues e ta interesante, anto mi tin sigur ku kisas algun politiko na Boneiru lo tin e pensamentu ku antes politikonan na Kòrsou tabatin ku no ta nos falta ku a pone riba nos lomba, riba nos schouder ku nos mester karga e islanan mas chikitu. Mi tin sigur ku lo tin politiko na Boneiru ku lo ta pensa esei tambe awor aki den e konstelashon nobo. Echo ta ku bo ta sinti i ripará ku di un manera òf otro, pa un motibu òf otro, ta parse ku e islanan mester a split for di otro pa poko poko bai realisá nan kada unu su balor i nan kada unu su ròl den e totalidat. So n'e momento ku bo ta lòs, tin asuntunan ku bo no por hasi, anto ta buskando formanan di koperashon ku e rumannan òf e eks rumannan di tempu di Antia Hulandes. Sí, nan ta algun algun pensamentu ku ta bini dilanti, ku a bini dilanti serka mi a base di e eksperensianan di e último dianan. Pa e motibu ei, mi kier a start awe ku e pensamentu, e pensamentu ku mi a publiká pa promé bia dia kuater di yanüari 2008. E pensamentu aki ta karga e título Antia no t'ei mas, biba Antia. E título aki ta algu, ta un ekspreshon ku bo ta skucha na e momentu ku un rei òf reina yega na fayesé, anto e ekspreshon ei bo ta skucha, E rei no t'ei mas, anto ta ekspresá dirèkt su tras, Biba e rei òf reina nobo. Esei ta nifiká ku niun momentu so e pais no ta keda sin su rei o reina. E pensamentu Antia no t'ei mas biba Antia. Di kolonia pa outonomia, despues huntu riba kaminda pa independensia, lo tabata un desaroyo lógiko, pero e tabata un soño ku por lo pronto a resultá difísil i kisas asta imposibel pa realisá. Seis isla ku historia diferente uní den un pais tabata un konsepto ku no por a dura i kada un a fiha nan posishon i. destino. Antia no yora. No yora, Antia, pasobra bo yunan lo no bandoná bo. Miéntras algun kier a pasa pa forma parti di un pais muchu mas grandi i muchu mas leu, otronan a opta pa mantené e loke ku nan a konosé i ku nan a bini ta gusta. Loke un par tabata dispuesto na entregá a kambio di prosperidat pa nan pueblo, otronan hustamente kier a mantené den nòmber di mesun prosperidat. I manera tabata di fèrwagt, kada un tabata kulpa e otro pasobra desishon di kada un tabata tabatin konsekuensha pa otro. Tur tabata huntu den un barku, pero ku diferente destinashon. No yora, Antia, no yora mas, pasobra bo yunan no a bandoná bo. Ora tur a kuminsá kere, aseptá, visualisá e posibel òrdu nobo di un reino di kuater, ku un banda pais Hulanda independiente integrá den Komunidat Europeo, anto otro banda den Laman Karibe tres munisipio hulandes banda di tres pais outónomo, kada unu tratando yunan dje otro komo stranhero. Nan a bin komprondé despues ku no por responsabilisá e rompekabes aki dilanti di mundu. Un pais konosí pa su abilidat di ordená i organisá, esta pais Hulanda, solamente por a orkestrá i aseptá un desórden asin'akí komo parti di un proseso, pero nunka komo produkto final. No yora, Antia, Antia, no yora, pasobra bo yunan nunka a bandoná bo. Ta solamente nòmber, statüt i outonomia bo mester a pèrdè. I bo yunan, nan tur pronto lo ta huntu atrobe den un órden mas kontrolá. Esei ta e pensamentu, Antia no t'ei mas, biba Antia. Den e título, den e pensamentu, manera e pensamentu ta kaba, ta solamente nòmber, statüt i outonomia bo mester a pèrdè. I bo yunan tur pronto lo ta huntu atrobe den un órden mas kontrolá. Kisas ta den e liña aki mes nos ta sinti, nos ta mira ku e islanan di eks Antia Hulandes, ku e islanan, e seis islanan awor di ta separá. Uhum. Awor ku tur hende por ta kontentu. Uhum. Separá. Awor ta buskando formanan di koperashon. Pasobra nos tin tòg áreanan ku nos tin di atendé huntu, entre otro riba idioma. E islanan abou òf e islanan ABC, esta Aruba, Boneiru i Curaçao, Kòrsou. E islanan ei sigur tin área di idioma, den e kaso aki papiamentu, kaminda forma di kooperashon ta nesesario. No solamente importante, pero nesesario. Anto asina bo tin ku e islanan ariba, mi ta papiando di e islanan Saba, Sint Eustatius i Sint Maarten, ta e islanan tambe ku tin un área di idioma pa traha riba dje. Un área di idioma ku n'e momento aki kisas e hendenan mes no a para muchu ketu na dje, e balor di nan idioma krioyo ku ta ingles krioyo. Pasobra tur hende ta hasi komo si fuera ta ingles nan ta papia na Sint Eustatius, Saba i Sint Maarten. Pero esei ta leu for di bèrdat. Nan idioma materno ta ingles krioyo. E ta diferente for di, por ehèmpel, ingles merikano, ingles di Australia, ingles di Inglatera i tambe diferente for di e inglesnan ku nos konosé komo general. Anto ta un área tambe kompliká, meskos ku e situashon di papiamentu komo idioma materno, pero ku bo tin ku siña obligá na skol den idioma hulandes, ku ta un idioma strañero pa un gran parti di e komunidat. Asina e bo tin na islanan ariba tambe ku e situashon ei di ingles krioyo ku ta un área interesante pa papia riba dje, kon tal ku bo sa ku ora bo bai papia di idioma bo ta bai papia di emoshon. Ora bo bai papia di idioma e chèns ta grandi ku e ta bira un diskushon hopi hopi kayente. Pues bo mester ta konsiente di esei na e momentu ku bo ta bai atendé e parti ei. Den e loke ku mi a trese dilanti na Sint Maarten, mi a trese e parti di ingles krioyo ei dilanti, anto bèrdat el a kuminsá el a kuminsá keinta, el a kuminsá keinta. E ta interesante pa por atendé mas ku e parti ki. To mas i mas bo ta realisá kon kompliká e ta pasobra si bo skohe pa bai duna enseñansa den un otro idioma ku no ta hulandes, bo no por keda ku e mesun moveshon di manda e studiantenan Hulanda pa bai sigui studia, pasobra bo ta hinka nan i bo mes tambe den problema. Pues e ta un asuntu ku bo tin ku pens'é muchu mas amplio, muchu mas amplio sigur. Esaki huntu ku e pensamentu Antia no tei mas, biba Antia. Mi ta bai pasa pa un un relato di prensa, un remitido ku Bonaire Human Rights Organization a manda naturalmente pa prensa, feora e yama remitido, t'esei e ke men, ku ta un un informashon ku un organisashon òf un persona ta manda pa prensa pa prensa publiká. E tin di haber ku un di e aktividatnan ku a tuma lugá na Sint Maarten den e dianan ku mi tambe tabata na Sint Maarten. E remitido e ta karga e título Doshen miyon dòler bergonsosamente redusí na limosna di sinku miyon, esei no ta reparashon. E delegashon di Bonaire Human Rights Organization a embarká riba e di tres fase i ta awor di 505 dia riba e pelgrimahe pa lòbi den Amerika Latino i Karibe pa pone Boneiru riba lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Djadumingu último e delegashon a biaha pa Sint Maarten. Na desèmber 2022 e gobièrnu hulandes públikamente a primintí un limosna den un den un biaha di 200 miyon dòler komo kompensashon pa nan krímennan di sklabitut. Awor Hulanda a redusí e montante te na 5 miyon dòler. Klaramente esaki no ta reparashon, sino manipulashon i traishon di nos ansestronan na e nivel mas haltu. Dia 19 di desèmber 2022 e gobièrnu hulandes deliberadamente a pasa dilanti pa bira e lider di e diskushonnan global di reparashon promé ku su otro kompañeronan gobièrnu kolonisadó manera Inglatera i Fransia etc. Ora ku e promé minister Rutte a pidi despensa siguí pa rei Willem di Hulanda. E intenshon tabata pa tuma over e kòntròl i inisiativa di e movementu di reparashon for di Karibe liber i independiente, pero nan a move demasiado rápido sin kalkulá e reperkushonnan. Awor ta parse manera un bèrgwensa mundial pa nan mes. E hulandesnan a plania pa sekuestrá i suavisá e movementu di reparashon, pero a frakasá dramátikamente e dianan ku a pasa aki. Riba e dianan 1 i 2 di òktober na Simpson Bay Resort na Sint Maarten, Bonaire Human Rights Organization tabata testigu kon e gobièrnu hulandes, enkabesá pa e sekretario di Estado Van Huffelen, a invitá un grupo spesialmente selektá di lidernan di organisashonnan no gubernamental di e restante islanan karibense kolonisá i supordiná. A agrupá e representantenan aki di Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Sint Eustatius i Saba. huntu pa skucha kon lo repartí i distribuí e doshen miyon dòler ku Hulanda a primintí. E gruponan a keda asombrá ku durante e presentashon di gobièrnu hulandes, despues di estadia luhoso na e resort di sinku strea i sena i show e anochi promé, a wak kon e famoso limosna di doshen mion dòler a keda redusí na mitar, asta na shen mion. Anto despues e shen mion lo keda dividí den partinan igual entre e anterior Antia, Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Eustatius, Saba i Sint Maarten, risibiendo un tersera parti, Hulanda un tersera parti i Sürnam un tersera parti. Bo por a tende un feneta kai den e sala. Tur hende a keda paralisá, pasobra e ora ei nan a komprondé kon e doshen mion dòler a para bira 33 mion dòler, loke ta mas o ménos sinku mion pa kada isla di e anterior Antia i posiblemente ménos pa e islanan mas chikí. Hulanda, ku a duna e komunidat global speransa i gran espektativa ora ku e promé minister hulandes i rei hulandes a ofresé nan humilde diskulpa, Pero loke mundu no a realisá e momentu ei ta ku Hulanda no tabatin intenshon di duna reparashon na tur su kolonianan di pasado i presente. Esaki ta e komunikado di Bonaire Human Rights Organization. Doshen miyon dòler bergonsosamente redusí na limosna di sinku miyon dòler. Esei no ta reparashon. Anto naturalmente ku e remetido aki den mente, E remetido aki a bai pa prensa, el a bai na idioma papiamentu, el a bai tambe na idioma ingles pa e prensa skirbi ingles i mi a haña ku ta importante pa trese dilanti, trese e kontenido dilanti. E último palabranan no ta papia tokante e doshen mion aki, pasobra naturalmente e saki a pone ku e islanan ta bai atendé ku e asuntu aki pasobra e ta dependé di programanan ku kada isla tin. Pa realisá plannan, ideanan ku kada isla tin riba e tereno di pasado di sklabitut i emansipashon, e ideanan ku kada isla tin riba esaki. Ta a base di esei por determiná un montante. Di e forma ei bo por hasi un mihó repartishon ku e forma ku el a keda presentá. Naturalmente e manera ku a present'é, a presentá esaki, el a duna espasio pa diferente interpretashon. Anto esei ta algu ku no mester sosodé. Anto tin bia bo ta pensa ku e asuntunan aki ta komo si fuera deliberadamente nan ta tuma lugá di forma ku e islanan e ora ei ta bai ta den diskushon ku otro, e islanan no ta bai pone nan mes riba un liña di e forma aki. Anto hustamente esaki ta loke ku bo no mester. Hustamente bo mester di e islanan uní den esaki pa atendé e parti di reparashon aki, pasobra e ta sumamente importante. Dispensa. E ta sumamente importante e parti di reparashon aki. So e parti di reparashon ta e parti ku por yuda nos saka e kadena di sklabitut for di nos mente. Si bo simplemente kita e kadena for di kurpa di e hende hasí esklabo, esei no ta nifiká ku e hende no ta esklabo. Pasobra si di generashon pa generashon bo tabata na kadena, esei ta hasi algu ku bo mente tambe. Hende tin mente tambe. Anto e ta hasi algu, e kadena na bo kurpa ku ta limitá bo di move. E echo ku bo tin ku sigui órden, etsetera, etsetera, esei ta semper tin influensha riba bo parti mental. Anto n'e momento ku bo simplemente lòs e kadena, Ta mesun kos ku si bo tin, anto akinan mi no ta bai kompará hende ku animal, pero dor ku tur dos ta algu bibu, nos por kompará. N'e momentu ku bo lòs, bo tabatin imaginá bo bo tin un animal pa años mará na e mesun sitio den kurá. Na e momentu ku despues di tantu aña su spiritu a asta kibra, manera grandinan ta bisa, anto bo lòs e kadena, bo kita e kadena for di su kurpa, no keda strañá si e animal aki keda para e mesun kaminda. Anto te asta ora bo grit'é p'e kore bai, e tin un mai kore nèt na e largura di e kadena ku e tabatin, pasobra e ta asina el a kustumbrá ku e kadena ku e ta sinti ku e no por move bai mas leu, pasobra e kadena kitá for di su kurpa ainda ta den su mente. Anto asina nos hendenan tambe ta. Anto maske ku nos no ke kere esei, so un hende ta bisa, No, ami ta un hòmber liber, mi tin mi pensamentu, mi mes ta hasi loke ku mi ta deseá, mi tin mi entrada, mi trabou ta paga bon, mi tin un outo ku mi a kaba di kumpra nobo, Mi kas ta bunita. No, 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 no papia ku mi tokante sklabitut. Hm. Esei ta e promé reakshon di e hende ku hustamente su kabes ta yen yen di kadena. E hende ku hustamente no a emansipá ta buska tur kos djafó Pa bisa bo i mustra bo ku segun e, e si ta emansipá kompletamente. Reparashon ta importante pa nos, te asta riba e parti di nos salú físiko. Reparashon ta importante. Oyentenan i tur ku. A sigui nos awe atardi. Danki. Nos ta invita. Pa otro siman djaluna, e mesun ora, e mesun sintonia pa un programa meskos ke esun djawe, e programa Nos Bèrdat. Danki, un felis atardi i mas aki ratu un bon anochi. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo.